Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować naprawdę smaczny deser za niewielkie pieniążki. Ale zanim zrobimy sobie deser, chciałam Wam powiedzieć kilka słów na temat tego warzywka. Tak, tak, to nie jest banan, absolutnie nie. Nie myślcie sobie, że rzuciłam banana na deskę i coś tu świruje. Absolutnie nie. Jak odróżnić warzywo od owocu? Przede wszystkim to warzywo różni się tym, że jest od banana większe. Także jeżeli zobaczycie takie cudo w sklepie wyrośnięte, to jest oznaka, że to nie jest owoc. W sklepach mamy plantany zielone. Czekamy, aż plantan dojrzeje, żeby miał albo żółtą skórkę, albo całą taką czarną. Jeżeli ma żółtą skórkę, to wtedy warzywko jest smaku lekko takiego słodkiego. Jeżeli poczekacie, aż plantan całkowicie szczarnieje, to wtedy jest już tak dojrzały, że ma smak naprawdę bardzo słodki. Ale żeby już nie gadać tyle o tym warzywie, będziemy potrzebować przede wszystkim jeszcze sos pomarańczowy, który pokazywałam wczoraj, jak się robi, trochę oleju i opcjonalnie jakieś suszone owoce. Zapraszam na film. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy odciąć sobie początek i końcówkę. Teraz bierzemy nasze warzywo i tutaj, przy samym początku, musimy po długości sobie przekroić. I teraz, kochani, bierzemy i ściągamy tą twardą łupę właśnie z całego tego naszego warzywa. Warzywo mamy obrane, teraz musimy sobie pokroić. Ja sobie kroję w takie talarki. Na patelnię wlewamy sobie trochę oleju, zwykłego oleju takiego do smażenia, jakiego macie w domu. Patelnia się dobrze z olejem nagrzała. Teraz będziemy smażyć nasze hiszpańskie warzywo. Smażymy sobie z jednej i z drugiej strony po kilka minut. Pamiętajcie o tym, aby smażyć je na małym ogniu. Przed samym końcem posypujemy troszeczkę nasze warzywko solą. Tak usmażone warzywko ozdabiamy sobie suszonymi owocami, ale nie jest to konieczne, nie musicie tego robić. Bierzemy sobie teraz nasz sos pomarańczowy i polewamy po tych właśnie usmażonych kawałkach. I gotowe. Mam nadzieję, że posmakuje Wam ten deser, a ja się z Wami żegnam, życzę Wam smacznego i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!